Banyak rancak tu. Rancak. Bakelok-kelok jalan nak. Oh, Kelok Sembilan ah, deh. Antaan Kelok Sembilan je, Pak. Deh, Pak. Kelok Sembilan lah. Ah, deh, deh. Ni lah Kelok Sembilan. Tagak siko, siko ah. Anu, iyo, ka siko tagak kamari ka. Tu kamera HP tu ah, lagi nak. Ha, ko tagak, apo nak bafoto di Kelok Sembilan je. Iyo. Tu ah, kanan. Tak Kelok Sembilan ni iko, eh. Ni, nah, tu ah. Iko Kelok Sembilan, ko di Kelok Sembilan tu mah. Tu nak Kelok Sembilan tu. Tu Kelok Sembilan tu, ha, wah. Ini rancak. Indak, indak, iko salah foto, tagak siko, siko, siko. Ajo deh. Iko di ateh ko jambatan layang tu, ha, tu ah. Ha, tu jambatan tu nah, ha. Kelok Sembilan ko iko piang Kelok Sembilan. Ko Kelok Sembilan lah, laju dia foto, laju dia foto di ko, apo lah. Ha, kitu jangan, kitu, kitu jangan lah.